Качественный отдых за границей с турфирмой «Нева». Наш адрес – город Якутск, улица Ярославского, дом 19, телефон 707 084. Турфирма «Нева». Всегда удачный выбор. 2013 саатыр Хунтар манна бүтүн Саха сирэ Көрү саҥа проект саҥаны батыс НВК Саха реалити шоу табыс это кыс это уол бары биир сол айылҕа күүсэргэ эн бэлэм бол Бүгүн реалити-шоу иккис күнэ. Бэҕэһээ кыттааччыларбыт бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэн, ирэ-хоро кэпсэтэн, ханыыларын булбуттара уонна Күүкэй эбэ күөлүгэр илимнээбиттэрэ. Манан ситтэрэн бу күөҥҥэ аччыктаабытым, ким байанайдаах ол күндүлүөҕэ. Онтон киэһэҥҥи аһылыгы бэйэлэрэ оҥостубут охторунан булунуохтара. Оноҕос уонна кыраҕы харах аһылыктарын быһаарыаҕа. Проекка 14 кыттааччы баар. Рудольф Спиридонов, 25 саастаах, айылҕа харыстабылын үлэһитэ, Дьокуускай куорат. Андрей Захаров, 26 саастаах, охрана үлэһитэ, Сунтаар. Сергей Григорьев, 25 саастаах, Бүлүү улууһа. Калистрат Григорьев, 26 саастаах, суоппар, Дьокуускай куорат. Тимуджин Герасимов, 20 саастаах, охрана үлэһитэ, Уус Алдан. Александр Иванов, 19 саастаах, студент, Мирнэй. Михаил Петров, 25 саастаах, студент, Дьокуускай. Анастасия Соломонова, 21 саастаах, студентка, Хаҥалас улууһа. Нария Филиппова, 21 саастаах, студентка, Сунтаар улууһа. Ульяна Собакина, 21 саастаах, студентка, Таатта улууһа. Ирина Кузьмина, 20 саастаах, студентка, Таатта улууһа. Анастасия Иванова, 22 саастаах, студентка, Миннэй куорат. Күннэй Яковлева, 20 саастаах, студентка, Сунтаар улууһа. Тамара Иннокентьева, 21 саастаах, студентка, Сунтаар улууһа. Кыттааччыларбыт Күүкэй арыытыгар этэҥҥэ хонон турдулар. Бастакы күннэригэр омуннарыгар да диэххэ сөп. Киэһэ хойукка диэри кутаа тула олорон ыкса билистилэр, кэпсэттилэр. Түүнүн төһө да тымныйдар, айылҕаҕа хоноллорун эрдэттэн билэр буолан сөптөөх таҥастаахтар. Ол иһин тоҥуу-хатыы туһунан боппуруос турбата. Бүгүҥҥү күҥҥэ кыттааччыларбыт саамай долгутуулаах, күүтүүлээх түгэннэрэ илимнэрин көрүү. Харахтарын хайа тардаат ким тугу түһээбитин буолбакка, төһө балык кэлиэҕин тойонноотулар. Сарсыарда лоп курдук уон чааска күрэх саҕаланыыта күргүөмүнэн эбэҕэ киирдилэр. Бастакы үс хамаанда барда. Кытыыга хаалбыттар илимҥэ төһө көмүс хатырыктаах иҥнибитэ буолла диэн таайа хааллылар. Балыктар! Ура! Хабу! А, Одика тут. Ха-ха-ха-ха-ха. Иди сюда. Аба, анна шок-то. Барарын, барарын, стоп. Стоп, стоп. Стоп. Живем. Бүгүн рыбный день. Да. Хайа бар да балык? Бар да. Бар да бар. Тохтейбит? Балай да бар. Манныктары Ай, сесиль просто порвать. Оны уоллаана. Үттү иилис таамбыт эбит ону. Хатаабат буоламмыт хайдах гынарга билбэккэ олоробут ону. Бириэмэ баран иһэр баа. Кинмээн улахаттара, батта. Ону хайдах илимиттэн хостонор эбитэ буолла. Үттү иилис таам бэйэбээти. Оо, дьэ быһар көҥүллэнэрэ буоллар иними бартын быһаҥаайын. Дьостан ыарахан үлэбит. Манна иһин бу өссө биир балык быһыйдыт. Олуһута. Онно атыттар еще аат хомуйаллар эбит это биһи буоллал. Биир бастакы балыкпытын кэлэнниҥ олорон. Ой, биир Оо, бастакы балыкпыт. Первый улов. Эрил албыт. Ол hep да. Эрил алачы. Эриллэр бу. Оннур бутун, оннур. Биир оннур. Балык баар эбит. Байанай биэрбит. Аммастан бэҕэһээ быраабыр чэ элбээбитэ түөрт биэс баар буолуо дии санаабытым. Онтукам буолна эбит. Ол бу хаспыты 14 буолан, уонча балык иһиэхпит буола дии санаабытым. Үүрү кутары кустар буоллаҕына, биһиэхэ дукаччы кэлип буоланнар абылна буолар. Токкуйдаан. Уоктуара хоботтолору туаратын балык кэлбит. Ким диэнин быһаарбатыбыт гынан баран отойото. Араа биһиэхэ эрэ бар быһыылаах. Алааты биир сүрдэли. Батта. Радио быһаары, эксперт көрөн быһаары, ханнык балык буолар. Доһуобай. Барыта биһиэнэ. Бар да хоққаны эргиллээ. Разговорын оҕунан. Манна курдук. Лампачча. Күрэхпит түмүктэнэр чааһыгар кэллибит. Экспертпыт Аркадий Петрович бу балыкта кыттааччыларбыт балыктарын аахта. Баһаалыста билиһиннэрэргэр көрдөһөбүт. Ким хас балыгы туппутун? Кыттааччыларбыт балыктара бүгүн аһары өлгөм үчүгэй туох биэрдэ эбэбит уопсайан байанайа биһиэхэ мичик гыммыт. Ол курдук оҕолорбут биһиэхэ маннык ааҕыы түмүгүнэн Саша Настя сүүрбэччи балык, Тимофей Тамара 25, Калистрат Настя 38, Миша Күннэй 27 балык, Рудольф Ирина 36, Андрей Нария 44, Сергей Уля 4 балык. Бу сырыыга Күүкэй эбэ хотун туспа туора дьонтон көҥөммөтө, көмүс хатырыктааҕа дэлэйдик таҕыста. Онон оҕолор бүгүн аччыктаабат буоллулар. Сэттэ күн бырайыак кыттыылаахтара иккис күннэригэр дьэ табылыннылар. Күннээҕи аһылыкка эбиэккэ собо миинэ, күнүс үөлүллүбүт собо, киэһэ эмиэ собо миинэ. Биһи биэриибит айылҕалыын табыс эрэ диэн буолбакка, бэйэ-бэйэни кытта тапсан кыайыыны ситиһии. Ол курдук Мира, кыттааччыларбыт сыһыаннара хайдах быһыылааҕый? Холобура, бэҕэһээ сорох кыттааччылар ханыыталар түгэннэригэр оонньуу-көр курдук сыһыаннаспыттара. Онтон сорохторо олус эппиэтинэстээхтик манна сыһыаннастылар диэххэ сөп. Ону илим үтүү күрэҕэр көрдөрдүлэр. Манна бэйэ-бэйэни кытта өйдөһөн, өйөһөн сырыттахтарына эрэ кыайыыга кэлэллэрин кинилэр дьиҥ бэйэлэрэ биллилэр быһыылаах дии санаатым. Сөпкө этэҕин. Ол курдук бу кыттааччыларбыт бэйэ-бэйэлэрин кытта, ханыыларын кытта тапсан, өйөһөн-өйдөһөн ырыттахтарына кыайыыга ситиһэр кыахтаахтар. Онтон бүгүҥҥү биэрии аһылык туһугар киһи киһиэхэ сыана хайдаҕын көрүөхпүт. Саха киһитэ уол оҕону кыра эрдэҕиттэн эр киһи үлэтигэр-хамнаһыгар, сүрүн үгэстэригэр уонна дьарыктарыгар сыһыаран, иитэн, уһуйан улаатыннарар. Ол курдук бүгүн биһиги иккис күрэхпитинэн буолуоҕа ох уонна оноҕос оҥостон сыалы ытыы. Ол курдук биһиги биэс саастаах эксперпит Аян Горохов ох сааны хайдах оҥоһулларын кэпсиэҕэ. Баһаалыста, Аян. Ити маһылан бараннар токуруталлар, онтон онтон быабаайаллар, онтон краскалыыллар, онтон ыталлар. Чара Аян, аны биһи охсааны ытан көрүөххэйин эрэ. Эйигин аҕаҥ үөрэппитэ батта дии. Чара, ыллыбыт. Туттубут. Уонна оо, сылы ытыаххара. Биир, икки, үс. Билигин иккис түгүрэхпит, ол эбэтэр биһиги реалити-шоубут иккис күрэҕэр эһиини ыҥыран турабын. Бу буоллаҕына биһиги кыраҕы харахпыт уонна оноҕоспут маны быһаарыаҕа эһэ. Онно уолаттарга, ол эбэтэр кыргыттар эмиэ уолаттаргытыгар көмөлөһөҕүт. Хүрбэччэ мүнүүтэ иһигэр ох саа оҥорон таһаараҕыт сөп. Аан бастакы кэлбит Сашаҕа мэ. Аан бастакы эн туттаҕын оттон быаларгын хаалбыта хааллараҕын хуох да хуох тиксиэ да хуоҕун хөп. Барда. Күбүн зәһир охсоҥохтох из подручных средств Чоллу. Давай, жестокий! Оҕунан ытыыга ити курдук Мишалаах Күннэй аҥардастыы күннээтилэр уонна үс баалы эбии суруннулар, атыттарга хортуоска. Маныаха Күннэйгэ полиция оскуолатыгар үөрэнэр буолан профессиональнай хаачыстыбата, онтон Мишаҕа булчут дууһата эмиэ көмөлөстөҕө. Салаппаан муҥунан кэмпиэт биристэрин уопсай хочуолга бырахтылар. Күннэйгэ уонна хампыаттарын туттаран кэбиһэбит. Бу кэмпиэккитин бэйэҕитин иһигит да эбэтэр дьоммутугар бэсээт дуо? Уопсай да, э, махтал. Тэрэ үс баал. Эдэрэ. Туй туус. Пари? Э, Ыраахана быста. Кыттааччылар күнү быһа сөп буолуохтарыгар диэри соболорун сиэтилэр, атын аһылыктара суох буолан киэһэлик кинилэр да ыксаатылар. Аччыктаатыбыт диэн дэриэбинэҕэ киирэн ордубут балыктарын аска атастаһар санаалаахтарын эттилэр. Ол гынан сытыы, хотуу саҥалаах-иҥэлээх Каликтаах Андрей массыыналанан тойдонон бу эппиэттээх сорудахха барар буоллулар. Саха киһитэ булбутун-талбытын ыалларын, дьонун-сэргэтин кытта үллэстэр, бэрсэр үтүө үгэстээх. Ол сиэринэн кыттааччылар Күүкэй нэһилиэгин олохтоохторугар Ахмед, Светлана Гайнадиновтарга сылдьан соболоруттан бэристилэр. Кинилэр иккиэн инбэлииттэр, ол эрээри олоххо тардыһыыларынан санааларын күүһүнэн холобур буолар дьон. Икки ыалга тутааччылар биригээдэлэригэр сылдьан ас арааһын буллулар. Килиэп, ириис, тушенка, чэй аһа оннооҕор бэйэҥ оһуута сып-сылаас сип-сибиэһэй сыыр, тэрийээччилэрдээҕэр мааны астана түстүлэр. Сэттэ күн бырайыак кыттыылаахтара бары биир-биир сууһун курдук дьаһанан олороллор, булбут аһылыктарын бииргэ астыыллар, аһыыллар, көрдөххө биир дьиэ кэргэн курдуктар. Ол эрэн сорохтор атыттартан туора соҕус тутта сатыыллар, санааларын аһаҕастык эппэттэр, коллективтан ураты буола сатаабаттар. Бу күн түмүктэниитэ кинилэр ортолоруттан күүс-уох өттүнэн баһыйар уолаттар, хаһаайыстыбаннай кыргыттар көстөн эрэллэр. Тугун ханныгын кэм-кэрдии көрдөрөн иһиэҕэ. Күндү көрөөччүлэр, хас киэһэ аайы ыытар күн түмүгүн саҕалыыбыт. Сөп ол курдук бу күн түмүгэр биһиги бэйэ-бэйэбитин кытта сыһыаммытын уонна оттон ханнык күрэххэ туох ырыгатыыны уонна бэйэбит санааларбытын оноолорбутун уонна этиилэрбитин уонна эһиэхэ баҕа санааларбытын ыйыахпыт ээ. Ото бастакы биһи күрэхпит буолан ааспыта илимитүү, ол туһунан баһаалыста Мира ырытыһарга. Чэ күндү кыттааччылар, оҕолор, бастакы бу түһүмэххэ эһиги бэйэҕит туох ыарахаттарын көрүстүгүт? Хайдах ааста дии санаатыгыт бу күрэҕи, илим үтүү күрэҕин? Чэ, баһаалыста, Калистрат, саҕала. Бары, бары дааны, ким дааны урут эмиэ оннук боруолуу илик буоламмыт, бары тэҥ буоламмыт үчүгэй Сашалаах Настя. Бүтэһик миэстэ буоллугут, төһө хобойдугут дьэрэ? Ото бүтэһик миэстэ буолбутуттан хоччо хомойбоппут. Тоҕо диэтэргэтэн бастакы үтүүбүт игин диэн. Ото барларга бастакы да буолла ким эрэ бүтэһик миэстэ ылыахтаах баһын биир. Биһиги биһиги буолбатаах тыллар ким эрэ бүтэһик буолар уонна. Бии буолуохтар эн буолбатаах. Ой, итинник ону буоллаана. Ол иһин оччо хомойбоппут кыайт кыайтар бутин биир хаһан баҕар баар буолуохтаах. Ото бу бүгүн эрэ бу. Бутта. Баҕар хассын. Ото оннук ини. Настя, твое впечатление? Все очень понравилось. Ну, конечно, все изначально, изначально было тяжело, так как это было впервые раз, первый, первый, первый раз и сеть ставить и собирать. Было очень сложно, но машкара, ну, это еще ладно. Самое тяжелое, как бы волновалось, что все-таки ну, побольше рыбы бы хотелось. Ну, нет так нет. Получилось так. Мин көрүүбүнэн ити кэтээн көрүүбүнэн охса оҥостууга Сергей бэйэтэ буолбакка Улята оҥоро сылдьар. Дьэ, бу тоҕо манныгый? Эбэтэр Уля олох эр киһитээр кыахтаах дуо? Дэрэ баһаалыста Сергей. Оппуруска эппиэттииргэ. Аан маҥнайгыттан хүбэлэспэккэбит икки аҥы хүрээбиппит. Ол иһин ити туохпут иһин О, кустар көттө күрүп. Эпчи тематтан халыйбаппыт. Охсахан да бар. Оттон оннук курдук биримибитин мин быһахпын үһүтэрэммин аты иһиргэ баран быһах көрдөөбүтүм бу кыыс баттаан хуун дальше барбыта быһыла. Онно Уля? Тоҕо гына успейдаатыыппакта. Нормально ытар охсаа оҥордубут дьэ. Тара Уля, туох дьаныгын? Ким манна буруйдаабай? Буруйдаах уох була. Бириэмэтигэр успейдаатахпыт дьэ. Онтон эн санааҕар бу Сергейга бу төһө табылынным дии санаатыҥ? Хара маҥнайгыттан инник гынар буоллаҕына? Да, Андрей вопрос. Отой Сергейгэ эн туох диэҥ этиэҥ этэй бэйэҥ? Холобура аныгыскы күрэххэ эмиэ үксүбэлэспэккэ сүүрэн хаалыа атын сиргэ. Атын атын анскырыга сүбэлэр нүт. Очоон эмиэ буруйдааххын санаатыҥ да билинниҥ да? Атын болу. Атын бэтим мин эмиэ түрама холобура атын сиргэ бара албытым. Аны мин көрдүөм этэ буолла, көрдөөн барам, кырта көрдөөн баран хаалбытым. Хэп, халгы төрөт Тимофейга тиийэн кэлэбит. Ол курдук Тимофей дьэ кыргыттарга көрүүтүгэр оттон оонньуу көр курдук таллыҥ диэн. Эники, беники да. Ото мин көрүүбүнэ табыллыбыккын эникилаан, беникилаан. Батта. Тоҕо инник холор бу үс кыстан хим бир биири талыахха хэп этэ бо. Хим бир олоххо эникилы беникилы хыдьыбаккын бо. Тоҕо оннук оонньуу көр курдук сыһыннастыҥ. Мин хадда эрэ наһар баатык куйдаабаккабын. Наһар баатык куйдаатахпын бириэмэ баата барыам дии. Ол курдук хайдах түбэһэринэн дьамааммыттан. Оннук гынан талбытым диэхэ. То үчүгэй дии. Үчүгэй кыыс түбэстэ диэхэ. Оччоҕуна эн манна эмиэ оонньуу кэлбитиҥ да? Уонна кыайбаккаҕын эрэ манна таах күүлэйдии оонньуу бириэмэ атаара. Эйиэхэ кыайыы сүрүн туох буолбатах? Миэхэ кыайыы сүрүн туох буолбатах. Мин дьону кытта билсэ көрсө диэн кэлбитим бастатан туран. Онно туһалаахтык туму бириэмэни атаарарга. Тамара, онтон эн кыайыыга баҕараҕын да бэйэҥ? Кыайыаххын баҕараҕын да? Онтон тоҕо Тимофей оччоҕуна мин манна таах билсиһэ, миэхэ манна тусовкара наада диири? Эн онно сөбүлэһэҕин да бэйэҥ? А мин онтон кыай диэн, конечно, үчүгэй киһи аккаастаммат эрээри, маннык бириэмэ атаарар дьэрэ эмиэ үчүгэй буоллаа. Киһи били хайаабакка Оччоҕуна эһигитини бу дьоннор бу атын команда отой лидер курдук эһигитини ман туох курдук көрбөттөр. Бээлэргэ противник курдук, соперник курдук көрбөттөр. Холобура, кыайдыктан ким да аккаастаммаппа. Холобура, син би кыайыы туһуга дьулуһар булахпыт дии. Холобура, интэриэһи онно хатар, интэриэһигэр онно хатар булаа. Атаах ол именно күлэдди диэн кэбип буллаҕына, атын да киһи күлэдди хаппата. Хим туор интерестаах буолан кэллэхпит. Михаил, дьэ, Тэбиһи билэр этибит, хайдар иккистэлэҥинэн мин көрүүбүнэн эн олох атын пааралы лыын паара оҥостуоххун баҕара сылдьар быһыылаах этигит, хэп. Олох эрэггэ этэбин. Онтуҥ табыллыбата. Хэп. Онтуҥ табыллыбакка эрэ дьэ бу эйигин наһаа үчүгэйдик күннэй ылан бэйэтин күүстээх санаатынан эҥин ыйда. Отон хараҕына баа хайгыы көрбүтэ буола. Ону билигин табылла олоробун диэн эргиигин. Төһө паа үчүгэй талбыта. Балыктааһын дааны хатыыр баа кысый. Онно ол луктуурга иккини мүһүбүлэһэн кини кыһар, мин ол тугун оҥордум? Тугун этэй? Ох саатын. Ох саатыбын. Онтон кини лугун талан биэрдэ. Хаамы үчүгэйдик хаамы үчүгэйдик көтөр. Аха, лук биһэнэ буолла. Талан биэрбитэ. Күннэй. Онтон эн ити Маша эппитин хаҥа иһиттиҥ да? Атын паараны көрө сылдьыбыт диэн? Эттиһэм уйалыыр. Дэ атын ханыы көрө сылдьыбыта буолу диэн хаҥа иһиттиҥ да? Или билэр этиҥ ду? Атын паара. Ото ми кими көрбүтэ көрбөтөҕө иһин биир мин талбытым батта да. Ото мин даҕаны холобура бастаан еще уруудулыы хуммаарбытым. Хэп, онтон буоллаана үһүс таххыбытым батта. Ото Миша уруна спокойно инки түбэспит буолаахпат толох, Хүбэлээн-абылаан биэрэрди. Хэпчэ уопсай баага киирэбит сөп. Ким хайдах иһэрин уонна оттон манта иһиттэрин быраабылын этэҥээһэбит. Ол курдук хаама бүтэһик күҥҥэ үс лидер пааралар тахсан кэлиэхтэрэ. Онно хаамай элбэх бааллаах дьоннор тахыахтара иһэ. Олор именно бу путевкаҕа Таиланд путевкатыгар киирсиэхтэрэ. Ону халы бу биһиги бу күннэргэ киирсэбит иһэ. Ол курдук икки күн устата икки күрэх тухары бу алтыс миэстэннэн ыталлар Миирнэйтэн Саша уонна Настя биир бааллаахтар сөп. Дохсутустайын бэлэхтээн кэбиһэбит. Бэһис миэстэҕэ Тимофей уонна Тамара икки бааллаахтар. Ал төрдүс миэстэҕэ Рудольф уонна Ира түөрт бааллаахтар. Уонна үһүс миэстэҕэ Калистрат, Настя биэс бааллаахтар. Аан бастакы дьэ байанайдаах 38 Хобону таһаарбыт дьоннор уонна иккис миэстэҕэ икки тэҥнэһэн хааллар. Ол курдук манна Күннэй улахан оруол ылла. Онон Миша уонна Күннэй алта бааллаах иккис миэстэҕэ тахсан кэллилэр. Сергей уонна Уля алтыс иккис миэстэ алта баалынан. Аһаан кинилэргини Андрей уонна бастакы миэстэҕэ сэттэ бааллаах Андрей уонна Нария. Көрү саҥа проект саҥаны батыс НВК Саха реалити шоу табыс это кыс это уол бары биир сол айылҕа күүсэргэ эн бэлэм бол Качественный отдых за границей с турфирмой «Нева». Наш адрес – город Якутск, улица Ярославского, дом 19, телефон 707 084. Турфирма «Нева». Всегда удачный выбор. 2013 саатыр дьахыйа Һунтаар манна бүтүн Саха сирэ Көрү саҥа проект саҥаны батыс НВК Саха реалити шоу табыс Сэтэ кыыс сэтэ уол бары биир суол Айылҕа күүсэргэ эн бэлэм бол Бэлэм бол охторго бэлэм бол барытыгар Эн уонна күрэх икки ардыгытыгар Айылҕа оҕото болаҥын алтыс бэйэҥ сана күүнэн Эн дьоҥҥо бэрис доҕордоһуу түмсүү биир ньыгыл табыс Калик бар онно истэҕин табарыс Эн мичэриҥ мехэ болар хоттуу Түүннэри көстөр тула мустуу Сэттэ араас улустан онно бары биир сыллаах бары хоторго.